Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. 2008 азы бирӕ професситы минӕвӕрттӕ, хъахъхъӕнджытӕ ӕмрӕнхъ сӕ хӕс ӕххӕст кодтой Райгуырӕн бӕстӕйы раз. Нӕ репортаж у 16 азы размӕ ӕрцӕугӕ цауты тыххӕй. Гуырдзыстоны ӕрбабырстмӕ ма баззад цалдӕр сахаты. Таможнӕйы комитеты хъусын кӕнынц, ӕмбӕстӕгтӕн кӕй ӕххуыс кӕндзысты таможнӕйы деклараци байдзаг кӕнынӕн. Гуырдзыстоны хӕстон операци Чистое поле цалдӕр сахат раздӕр уавӕр уӕлдай тынгдӕр ӕндыгъд уыд. Миномет ӕхстой Цхинвалы районы хъӕуты, мардысты сабыр цӕрӕг адӕм. 16 азы размӕ цауты тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Ӕвдӕм августы Гуырдзыстон дарддӕр дӕр ӕхста ирон цӕрӕн пункттӕ. Къостайы хъӕумӕ ӕппынӕдзух ӕхстой артиллери ӕмӕ минометтӕй. Басыгъд уал дзы 40 хӕдзары. Арӕзтӕдтӕн сӕ 25% ныпырх. Иутӕ тынгдӕр ӕмӕ иннӕтӕ та рогдӕр. Фӕмард дзы сабыр цӕрӕг адӕм. Уыцы бон ма стыр ӕхстыты фӕстиуӕгӕн нӕмыджы схъистӕй йӕ сӕр уӕззау цӕф фӕцис Дменисы хъӕуы цӕрӕгӕн. Ӕхстытӕ кӕддӕрты чысыл фӕсабырдӕр вӕййынц, фӕлӕ уӕддӕр лӕугӕ не ркӕнынц. Гуырдзыстоны артиллери ныр та ӕхсын райдыдта Присы бӕрзондмӕ. Уынӕм Гуырдзыстоны бронетехникӕ ӕмӕ артиллерийы ног колоннӕтӕ ӕрбацыд, фехъусын кодта Дменисы хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг. Ӕвдӕм августы изӕрырдӕм Гуырдзыстон Цхинвалмӕ ӕхсын райдыдта минометтӕ ӕмӕ гранатометтӕй, афтӕ ма ӕндӕр ӕхсӕнгӕрзтӕй дӕр. Ӕхстой ӕппӕт горӕты цӕрӕн кварталтӕм дӕр. Ӕхсыд Эргнет ӕмӕ Аунеуы хъӕуты ӕрдыгӕй. Ӕвдӕм августы Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд ӕрсидтысты Цӕгат Кавказы республикӕты ӕмӕ хӕларадон бӕстӕты фӕсивӕдон организацитӕм. Нӕ зӕхх йӕ туджы мӕцы. Мах хъӕбатырӕй быхсӕм ӕппӕт зындзинӕдтӕн дӕр куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕгъдауӕй, фӕлӕ ацы уӕззау бонтӕ махӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй зонӕм, сымах махимӕ кӕй стут, уый. Фыссут нӕм, мах тыххӕй дзурут ӕппӕт дунейӕн дӕр, уадзут акцитӕ ӕмӕ исут сидтытӕ нӕ фарсмӕ балӕууыны нысанӕн. Абон куынӕг кӕнынц мах, райсом та райдайдзысты сымах куынӕг кӕнын. Фӕссихор гуырдзыстойнаг цӕстдарджытӕн уагътой фидауынгӕнджыты иумиаг штаб ӕмӕ цӕстдарӕн посттӕ. Ӕвдӕм августы изӕры Гуырдзыстоны президент Михаил Саакашвили фехъусын кодта ӕхст ӕруромыны фӕдыл, фӕлӕ ацы куырдиатӕй цалдӕр сахаты фӕстӕ Саакашвили радта барамынд фынӕй горӕтмӕ сырдон ныббырсты фӕдыл. Дыууын ӕртӕ сахатмӕ 15 минутыл фынӕй Цхинвалмӕ ӕхсын райдыдтой алыхуыз ӕхсӕнгӕрзтӕй, уыдон нымӕцы градтӕй дӕр, комкоммӕ ӕмӕ милмӕ ӕхстой горӕты алы районтӕм дӕр. Дыууын ӕртӕ сахатмӕ фӕндзӕхсӕз минутыл фехъусын чындӕуыд Цхинвалмӕ Гуырдзыстоны гарзджын тыхты ныббырсты фӕдыл. Сабырад бахъахъхъӕныны фӕдыл ӕмхӕццӕ тыхты командӕгӕнӕг Марат Кулахметов фехъусын кодта ӕххӕстмасштабон хӕсты райдианы фӕдыл. Коцты Зӕринӕ Коста Аида Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. 16 азы размӕ хӕстон архайдтытӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ сӕ куысты уӕлхъус уыдысты ахӕм професситы минӕвӕрттӕ, куыд дохтыртӕ, зынгхуыссынгӕнджытӕ, журналисттӕ ӕмӕ дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ. Уыдон тыххӕй сӕрмагонд репортаж ӕвдыст цӕудзӕн райсом нӕ эфиры. Мысӕм нӕ бӕстӕйы территорийыл иууыл карздӕр хӕстон цаутӕй сӕ иуы. 16 азы размӕ Гуырдзыстон ӕрбабырста Хуссар Ирыстонмӕ, мингай нӕмгуытӕ ӕмӕ ракетӕтӕ згъӕлстой фынӕй горӕтыл. Уыцы уӕззау ӕмӕ тыхст боны не мбӕстӕгтӕ ӕмбӕхстысты ныккӕндты. Мах ныхас кодтам, йӕ къухмӕ хсӕнгарз нӕ райсгӕйӕ, нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинадыл чи тох кодта ӕмӕ йӕ хъахъхъӕдта, уыдонимӕ. Тагъд медицинон ӕххуысы бригада 2010 азы ӕвдӕм августы радон хатт уыдысты радгӕс. Уавӕр уыд тынг ӕндыгъд. Цхинвал ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕутӕ уыдысты Гуырдзыстоны артиллерийы иудадзыг ӕхсты бын. Роздиволкъомӕ булыгъдыстӕм иуылдӕр. Мӕныл зыдтом сфами туда нас начали стрелять. Стӕй куыддӕрты гыццыл фӕлӕудыстмӕ бынмӕ ныххызтыстӕм подволмӕ, скорый помощи бынӕй подволмӕ. Уым уыдыстӕм ма уӕд ма ӕрбосыдысты нам один УФ. Вова, тоже его уже нету, господи, рухсогу. Дуйя хуттом. Ма тонкота домыссан, тонкота мас фандог маролохтан, зӕгъӕм, ма сылыйттауди мас урсайта фегъӕлттун, сан уруссагтаста. Мамам хъӕр кӕны болиздом, модом рхизыдта, мама на подвол ма накодтой иуылдӕр. Ну, конечно, рошу-бошу кодтой, ма мох сыбыртт нӕ кодтам, к нашему счастью, джурдам ничи ныххӕсти. Цоциты Владимир уыд тагъд ӕххуысы машинӕйы шофер, хӕстӕй ӕрыййӕфта йӕ куысты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыд алы адӕймаг дӕр, афтӕ уый дӕр тарст йӕ удӕн. Фӕлӕ ӕхстыты бынӕй цӕфты раласын куы хъуыд, уӕд райгуырӕн бӕстӕйы раз хӕсы ӕнкъарӕн сӕфта уыцы тас. Адӕймаг йӕ фыртыхстӕй уый тыхсы мӕ ды хъуа баххуыс кӕн, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Уӕззау сӕфтӕ дӕр Уӕззау сӕфтӕ дӕр нӕм бирӕ уыдысты, дӕр фӕкӕсӕг нӕй, адӕм хӕссыдысты, фӕкӕсӕг дӕр нӕй, иунӕгӕй дохтыримӕ рончыр-бончыр кӕныс, ахӕмтӕ уыдысмӕ нӕ фӕразыс. Гуырдзыстоны ацы хӕстон операци схуыдтой сыгъдӕг быдыр, уымӕ гӕсгӕ мах бӕлвырдӕй зонӕм нӕ скуынӕг кӕнынмӕ ӕмӕ цӕмӕй нӕ зӕххы къорийыл мауал уӕм, уымӕ кӕй хъавыдысты. Фӕлӕ сын Стыр Уӕрӕсе радта аккаг ныхкъуырд, агрессоры тыххӕй ӕркодта сабырадмӕ. Ныры онг дӕр у нӕ паддзахадон сабырады, ӕдасдзинады ӕмӕ размӕцыды гарант. Моя морда бошантовды исполнисама бошан, уырдӕм комкоммӕ хстой. Уӕд уӕм зӕронд машинӕтӕ дигъӕлдӕр? Бынтон зӕронд машинӕтӕ уыдысты, бӕзгӕ дӕр нӕ кодтой. Куы кӕм фехӕлдысты, куы кӕм фехӕлдысты, мӕ тӕрсгӕ лидзгӕ су. Райсомы стӕм августы нӕделиуынады эфиры ӕвдыст цӕудзӕн сӕрмагонд репортаж. Уым лӕмбынӕгӕй радзурдзыстӕм 2000 азы трагикон цауты фӕдыл, ныхас кӕндзыстӕм сабыр профессийыл хӕст адӕмимӕ ӕмӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытимӕ. Джиоты Оксана Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Райсоммӕ нӕ телеканалы ӕвдыст цӕудзӕн Хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы хӕстонты тыххӕй Арзу Мамедовайы документалон фильм. 16 азы размӕ уыдон ӕхсӕзӕм скъолайы кӕрты раз рахастой фӕндон, куыд хъахъхъӕндзысты райгуырӕн горӕт. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайы хӕстонты фӕдыл проектмӕ хаст ӕрцыдысты августы хӕсты хайадисджыты мысинӕгтӕ. Программӕйы хъайтартӕ ӕрымысыдысты сӕрмагонд дӕлхайы сырӕзты истори ӕмӕ хӕсты рӕстӕджы уӕззаудзинӕдтӕ. Программӕйы хъайтартӕ сты сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайы командиртӕ ӕмӕ рӕнхъон ӕфсӕддонтӕ. Бирӕтӕ сӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй, уыдон нымӕцы уацамонгӕйы ордентӕй дӕр. 2000 азы зиӕнттӕ ӕрцыд сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайыл дӕр. Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады фӕдыл сӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Удис на до начала обстрела 23 23 40 именно ход. Ma ოხამ შედაღზო ნოგნედოიში სობრჟინოდოდისნა. ნადა ხსაბგუნცი გოსოდის. ქუითა გადათა იულდა შდარიტა გოსოდის იულდა ბომბასტის მაუდიმანოვთა ბაგოვთა короче хуст устალი კუტო ოხამ სობერ. შმამანა ოდამდარ შგუნა კუსესტმა რობი იმენო დისოვთა. Подразделение იულდა რივატარ გროსუჯეულა და რივატ ომოდესტე ოლოგირაიდა დამაშების. ივჯმაგო ზიოგირაშის ოლოგიროგლა ნოგირაიდა დამაშების ოგზოროვასო ვიდარ კობოლეროდება კოცამონდა კოსმერინა ფაზიანის. Сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайы хӕстонтӕ архайдтой кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныныл. Мах зыдтам, знагӕн йӕ хӕстон фадӕттӕ тыхджындӕр кӕй сты. Фӕлӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ уарзондзинад, нӕ хӕдзӕрттӕ бахъахъхъӕнынмӕ тырнындзинад махӕн тых лӕвӕрдтой нӕ разылӕууӕг хӕстон хӕстӕ кадимӕ сыххӕст кӕнынӕн. Даже момента, что оповещение 100 баллов фала офта никудис макана посильно эрвито могоди кана шидар тари тари гитцел шидар фашидис кана гур кана перестрелко кана шидар офта сразу иуэлдар эзтой ма иуэлдар в течение 15-20 минут смотрю что место расположения сразу фазендесте сразу са задача апойт хасте. Ӕрвылаз дӕр сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайы уӕды ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ма сын ныр дӕр сӕ рӕнхъынтӕ чи баххӕст кодта, уыцы ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ӕхсӕзӕм скъолайы кӕрты. Растдӕр уым 16 азы размӕ рахастой фӕндон райгуырӕн Цхинвал бахъахъхъӕныны фӕдыл. Восной ман омбырд бойдам офта, изӕрырдӕм офта омбырд бойдам, мана яда кушета, маном чи видеофтан, кад каман фаганан канит хама, чи омна вай, чи рой куд вайн бойдо, рой. Ма кад каман фаганан вай, офтар бошан бойдам, ом ремесун бойдам, ом кудади шемиу куд дам офта, лаган зем вайн бойду даттам эсефала. Сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайы хӕстонтӕ августы фондзбонон хӕсты знагӕй райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныны сӕрыл равдыстой ӕнӕбасӕтгӕ удыхъӕд, ӕхсар ӕмӕ стыр хъӕбатырдзинад. Алчидӕр сӕ у сӕ фыдыбӕстӕйыл иузӕрдион ӕмӕ ӕгӕрон уарзтӕй уарзыны цӕвиттон. Челхъоты Регина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Мысӕн мадзӕлттӕ уагъд кӕм цӕудзысты, уыцы бынӕтты се ппӕты дӕр республикӕйы тыхон структурӕты сапертӕ ӕмӕ кинологтӕ басгардзысты сӕрмагонд техникон фӕрӕзты ӕмӕ службӕйон куыйты ӕххуысӕй. Изӕры ацы хатӕй фӕстӕмӕ ӕхгӕд сты Сталины ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы уынгтӕ, Тугъанты Махарбеджы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы уынгтӕ, Тугъанты Махарбеджы ӕмӕ Кимы, афтӕ ма Тугъанты Махарбеджы ӕмӕ Дзауы уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уыцы бынӕттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориалон комплексы раз цытджын фыдохы мадзал уагъд кӕй цӕудзӕн, уый фӕстиуӕгӕн. Ӕстӕм августы райсомы ацы хатӕй фӕстӕмӕ Мидхъуыддӕгты министрады горӕты управленийы кусджытӕ ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕндзысты Мады Майрӕмы ӕмӕ Сыгъдӕг Ӕртӕиуоны аргъуанты августы хӕсты амӕттӕгты рухс ном ссарыны фӕдыл бакуывдтыты рӕстӕджы. Райсомы фараст сахатӕй фӕстӕмӕ милицийы кусджытӕ хъахъхъӕндзысты ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад. 13 сахатӕй фӕстӕмӕ ма фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон автоинспекцийы управленийы кусджытӕ пост сывӕрдзысты паддзахадон киноконцертон зал Чермены раз, цӕмӕй йӕ размӕ машинӕтӕ ма уромой, уый нысанӕн. Совместно сопюртимӕ, сопюртӕ кинологтӕ проверка кӕнӕм объекттӕ, седӕриддӕр исун, ис куыд троурни бун. Афтӕ уазджытӕ нӕм иджини, уазджытӕ нӕм нӕхи адӕм, хицауад, простой адӕм, проверка кӕнӕм мемориалтӕ, зданиетӕ иууылдӕр седӕриддӕр объекттӕ иууылдӕр седӕриддӕр нын назначениетӕй совместно кинологтӕ сопюртӕимӕ безопасность цъус нӕм цъус нӕ фӕлӕ хӕццӕ рӕстӕг у, цӕмӕй нын безопасность уа, мӕй тыххӕй кусӕм. Таможнӕйы комитет куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны автомашинӕты хицӕуттӕн сӕ транспортӕн рӕстӕгмӕ ввоз райсыны тыххӕй сӕ бон уыдзӕн таможнӕйы деклараци развӕлгъау байдзаг кӕнын. Уӕрӕхдӕрӕй Плиты Янайы репортажы. Таможнӕйы комитеты автотранспортон фӕрӕзты хицӕуттӕн ӕнӕаргъӕй ӕххӕст кӕндзӕн ног хуызы лӕггад. Бӕлццӕттӕн таможнӕйы деклараци байдзаг кӕныны фӕдыл лӕггадӕй спайда кӕнӕн ис комитеты раразмӕгонд хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Комитеты бӕстыхайы развӕлгъау байдзаггӕнӕн ис сӕрмагонд пайда кӕныны тыххӕй транспортон фӕрӕзӕн раразмӕгонд ввоз райсыны фӕдыл ӕппӕт документтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы уадзӕн пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕджы ввоз райсыны тыххӕй автотранспортон фӕрӕзты хицӕутты бахъӕудзӕн къаддӕр рӕстӕг. В целях сокращения времени оформления временного ввоза на транспортные средства для личного пользования специализированный таможенный пост ФТС России с 13 мая приступили к оформлению карточки транспортного средства предварительно, то есть до его фактического пребывания на таможенный пост. Граждане республики, планирующие поездку в Российскую Федерацию, могут заранее обратиться в таможенный комитет по адресу улица Героев, дом 16, первый этаж. При себе обязательно надо иметь паспорт гражданина Республики Южная Осетия, а также свидетельство о регистрации транспортного средства. Уымӕй уӕлдай ма комитет ӕххӕст кӕны бӕлццӕтты таможнӕйы деклараци байдзаг кӕныны фӕдыл лӕггад, цӕмӕй йӕ фӕстӕдӕр Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы посты бавдисой, уый нысанӕн. Также в дополнение к этому Таможенный комитет Республики Южная Осетия оказывает услуги на безвозмездной основе по заполнению пассажирской таможенной декларации. То есть этот, граждане Республики Южная Осетия уже поедут на таможенный пост оформляться с готовым пакетом документов. Это, как я уже сказала, сократит время оформления временного ввоза. Таможнӕйы комитеты сӕйраг инспектор ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕмӕй нӕ амалиуӕггӕнджытӕн таможнӕйы пункты ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй дзы бакодтой кусӕгон бынат дӕр. Также зачастую гостинские предприниматели сталкивались с такой проблемой, что им надо было вносить поправки в какие-то документы или распечатать какую-нибудь бумагу дополнительно. Сейчас для их удобства на таможенном посту установлено место, рабочее место, где они могут внести поправки, распечатать документы, сделать ксерокопии и так далее. Уӕлдӕр банысангонд лӕггад рӕстӕгмӕ ввоз развӕлгъау сфидар кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу. Ввоз райсӕн уыдзӕн комкоммӕ таможнӕйы посты дӕр, ныры онг цы процедурӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Джиоты Оксана Плиты Яна, Коцты Аида, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ӕстӕм августы мысӕн мадзӕлтты фӕлгӕтты аргъуанты августы хӕсты амӕттӕгты рухс номыл уагъд цӕудзӕн бакуывтытӕ. Уый фӕстӕ гом ӕрцӕудзӕн уӕрӕсейаг хӕстон тӕхӕг Владимир Эдаменкойы цырт. Уый фӕмард 2008 азы августы. Ӕстӕм августы ма дидинтӕ сӕвӕрдзысты Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕй чи кӕм фӕмард, уыцы бынӕтты. Дидинджытӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты Фидауынгӕнджыты городокы дзуары раз дӕр. Ирыстоны цӕрджытӕ ма дидинтӕ сӕвӕрдзысты Тъбеты хъӕуы Дерево скорби ӕмӕ музей сожженных душ-ы раз дӕр. Киноконцертон зал Чермен-ы ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Гуырдзыстоны агрессийы тыххӕй фильм. Мысӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты районты дӕр. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 18. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ бон хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.